Bonjour. ʻIa ora na tātou. Le titre du message de ce matin, Te tumu parau nō tā tātou aʻoraʻa i teie poʻipoʻi. Je l'ai intitulé Il s'en débarrassa. Teie ïa, ʻua faʻaruʻe ihora ʻoia. Il s'en débarrassa. E ʻua faʻaruʻe ihora ʻoia. Chers amis, Mau hoa here. Si vous avez votre Bible, Mai te peu tē vai ra tā ʻoutou Pīpīria. Notre histoire se trouve dans 1 Samuel. Tā tātou parau, tei roto ia i te Tamuera 1. 1 Samuel, chapitre 17. I te pene 17. C'est l'histoire de David E ʻaʻamu teie nō Tavita. Et de Goliath. E ʻo Toria. Mon objectif de ce matin, Tāʻu fā i teie poʻipoʻi. C'est que vous puissiez vous-même vous reconnaître dans cette histoire. ʻIa nehenehe ʻoutou ʻia ʻite ia ʻoutou iho i roto i teie ʻaʻamu. Le chapitre 17 I te pene 17. Du premier livre de Samuel I roto i te Tamuera 1. Nous raconte que les Philistins Tē faʻaʻitehia ra te parau o te mau Firiteti. Se rassemblèrent à Soko E ʻua ʻāmui rātou i Toto. Pour faire la guerre à Israël. Nō te tamaʻi ia ʻĪteraʻera. Et voilà que le verset 16 E i roto i te ʻīrava 16. Nous raconte ceci. ʻO tē parau mai ra ia tātou. 1 Samuel, chapitre 17, verset 16. Tamuera 1, te pene 17, ʻīrava 16. Le Philistin Te Firiteti. S'avançait matin et soir. ʻUa haʻafātata mai ra ʻoia i te ahiahi e te poʻipoʻi. Et il se présenta pendant 40 jours. E ʻua fā ʻoia i mua ia rātou 40 mahana. Le Philistin, ʻOia hoʻi te Firiteti. Goliath, ʻO Toria. Le géant, Teie taʻata rahi. Le ʻaito philistin, Teie taʻata pūai. Leur champion se présentait devant Israël. Tō rātou ʻaito tē tiʻa atu i mua ia ʻĪteraʻera. Jour et nuit. E tē parau ra te poʻipoʻi e tae noa atu i te ahiahi. Pendant 40 jours. 40 mahana. Pour provoquer. Nō te ʻaroraʻa. Pour insulter. Nō te faʻaʻinoraʻa. Le peuple de Dieu. I te nūnaʻa o te Atua. Quel toupet de sa part. Te tahi ïa parau teʻoteʻo nō roto mai iāna. Quel culot de sa part. Terā ïa huru teʻoteʻo nō roto mai i teie taʻata. N'est-ce pas ? E ʻere ānei? 40 jours. 40 mahana. 40 jours à insulter constamment le peuple de Dieu. 40 mahana ʻo tē faʻaʻino tāmau noa i te pupu taʻata o te Atua. 40 jours à injurier Israël. ʻO tē haʻavare parau ʻinoraʻa ia ʻĪteraʻera. 40 jours à offenser la nation de Dieu. ʻO tē haʻafifiraʻa i te nūnaʻa o te Atua. 40 jours à attaquer par des propos blessants. ʻOia hoʻi 40 mahana te faʻaʻinoraʻa ia ʻĪteraʻera. Aujourd'hui, I teie mahana. Est-ce qu'il nous arrive, E tupu atoʻa nei rā te reira huru i roto ia tātou? Est-ce qu'il nous arrive parfois de ressembler à Goliath ? Tupu ai terā huru o Toria i roto ia tātou. Combien de fois avons-nous eu cet esprit de critiquer les autres ? E hia rahi ā taime i ō mai ai tātou i terā manaʻo faʻaʻinoraʻa i te tahi e te tahi. Cet esprit de blâmer les autres. ʻAore rā i te faʻahaparaʻa i te tahi e te tahi. Cet esprit d'injurier notre prochain. ʻOia, i te parau haʻavareraʻa i te nō te tahi. Est-ce qu'il nous arrive parfois d'insulter l'Église ? E tupu atoʻa nei te reira huru ia tātou i te faʻaʻinoraʻa i te ʻĒtārētia? Savez-vous que nous pouvons insulter l'Église par notre style de vie ? ʻUa ʻite ʻoutou, e nehenehe tātou e faʻaʻino i te ʻĒtārētia nā roto i te parau o tō tātou oraraʻa? N'est-ce pas ? E ʻere ānei? Un jour, I te hōʻē mahana, responsables que nous sommes, e mau feiā faʻatere tātou, avons pensé organiser un programme spécial. E ʻua manaʻo tātou e faʻatupu i te tahi faʻanahoraʻa taʻa ʻē. Un sabbat faire le bien. ʻOia hoʻi te hōʻē mahana tāpati i te raveraʻa i te mea maitaʻi. Mais qu'est-ce que cela veut dire ? E aha te auraʻa o te reira parau? Pour moi, cela veut dire que les autres sabbats, nous faisons le mal. Tōna auraʻa i te tahi mau tāpati tē rave nei tātou i te ʻino. Faire le bien. Te raveraʻa i te mea maitaʻi. Ça devrait être un style de vie. ʻIa riro te reira ei oraraʻa nō tātou i te mau mahana atoʻa. Non pas un événement. ʻEiaha rā te tahi ʻohipa faʻatupu. Non pas un programme. ʻEiaha te tahi mau faʻanahoraʻa tā tātou e faʻaineine. Mais un style de vie de tous les jours. Te hōʻē rā oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Et bien souvent, E te pinepine. Notre style de vie offense l'Église de Dieu. Tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa e haʻapēpē nei tātou i te ʻĒtārētia a te Atua. Insulter en public. ʻOia hoʻi te faʻaʻinoraʻa i te taʻata i mua i te mau taʻata atoʻa. Insulter l'église de Dieu en public. ʻAore rā te faʻaʻinoraʻa i te ʻĒtārētia a te Atua i mua i te taʻata. C'est d'insulter Dieu devant le monde. ʻOia hoʻi te faʻaʻinoraʻa ia i te Atua i mua i te taʻata. C'est d'insulter Dieu devant tout l'univers. Faʻaʻinoraʻa ia i te Atua i mua i tō teie nei ao. Le verset 16 nous dit, le Philistin. ʻĪrava 16, tē parau ra ia tātou i teie Firiteti. Le Philistin s'avançait matin et soir. ʻUa haʻafātata mai ra ʻoia i te poʻipoʻi e tae noa atu i te ahiahi. Et il se présenta pendant 40 jours. E ʻua tiʻa atu ra i mua ia ʻĪteraʻera 40 mahana. 40 jours à insulter le peuple de Dieu. 40 mahana e faʻaʻino i te pupu taʻata o te Atua. À insulter l'armée de Dieu. ʻOia te faʻaʻinoraʻa i te pupu faʻehau o te Atua. Mais quelle patience, n'est-ce pas ? Tē taʻa ra ia tātou i te faʻaʻoromaʻi. Quelle patience venant d'Israël. Te faʻaʻoromaʻi nō roto mai ia ʻĪteraʻera. 40 jours à entendre ces insultes. 40 mahana tō rātou faʻaroʻoraʻa i teie mau faʻaʻino atoʻa. 40 jours de patience venant de l'église de Dieu. 40 mahana i roto i te faʻaʻoromaʻi nō roto mai i te pupu taʻata o te Atua. Quelle patience venant de l'église de Dieu. Tē ʻite ra ia tātou i te faʻaʻoromaʻi nō roto mai i te ʻĒtārētia a te Atua. Mais vous savez quoi ? ʻUa ʻite ra ʻoutou e aha ra. La patience Te faʻaʻoromaʻi a des limites. E ʻōtiʻa tōna. Tôt ou tard, ʻIa tae i te hōʻē mahana. Dieu dira, E riro te Atua e parau ai. Ça suffit. ʻUa navaʻi. Ça suffit. ʻUa navaʻi te reira. Pour faire taire ces injures, Nō te haʻamāmūraʻa i teie mau parau faʻaʻino. Dieu appela le jeune David, ʻUa piʻi ihora te Atua i teie nei taʻata ʻāpī ia Tāvita. le fils d'Ésaïe, Te tamaiti a Itai. jeune berger. E taʻata ʻāpī i niʻa i terā tiʻaraʻa e tīaʻi māmoe. Ce jeune berger Teie taʻata tīaʻi māmoe. doit se battre contre Goliath. E au iāna ʻia ʻaro i mua ia Toria. Ce jeune homme, David, Teie taʻata ʻāpī ʻo Tāvita. doit défier le Philistin. E au iāna ʻia ʻaro i teie Firiteti. Et l'histoire nous dit E tē parau ra te ʻāʻamu ia tātou. que lors de sa préparation, I roto i te taime a faʻaineine ai ʻoia iāna. le roi d'Israël, Te ariʻi o ʻĪteraʻera. le roi Saül, ʻO te ariʻi ʻo Taura. lui propose de revêtir son armure personnelle. ʻO tei hōroʻa i tōna ʻahu tamaʻi ia Tāvita. Saül lui propose de revêtir son armure de roi. ʻO Taura, tē hōroʻa nei Taura i terā fānaʻo ia Tāvita i teie nei ʻahu o te ariʻi. Son armure de combat. ʻOia hoʻi teie nei ʻahu ʻaro nō roto mai iāna. Et nous voyons cela. E ʻite tātou i te reira. Toujours dans le même chapitre. I roto noa hoʻi i teie pene. Le verset 38. I te ʻīrava 38. Nous lisons ensemble. Taiʻo ʻāmui ana tātou. Saül Taura. fit mettre ses vêtements à David. ʻUa tāmata ihora Taura i teie faʻaʻahu ia Tāvita. Il plaça sur sa tête un casque d'airain. I tōna ra ʻahu tamaʻi ʻua tuʻu mai ra te taupoʻo veo i niʻa i tōna upoʻo. Il le revêtit d'une cuirasse. E ʻua faʻaʻahu ʻoia iāna i te ʻahu tamaʻi. Saül ʻO Taura. fit mettre ses vêtements. ʻUa faʻaʻahu ʻoia ia Tāvita i tōna ʻahu. Vêtements de combat. Teie ʻahu tamaʻi. Son armure au jeune David. I teie nei ʻahu tamaʻi i niʻa iho ia Tāvita. Son casque. Tōna taupoʻo. Sa cuirasse. E tae noa atu i te ʻahu tamaʻi. D'après vous, chers amis, I roto i tō ʻoutou manaʻo, mau hoa here. Pourquoi ? Nō te aha? Pourquoi Saül voulait lui prêter son armure militaire ? Nō te aha ʻo Taura hinaʻaro e hōroʻa i te ʻahu tōna ia Tāvita? Pourquoi le roi d'Israël voulait lui donner son armure personnelle ? Nō te aha te ariʻi o ʻĪteraʻera hinaʻaro e hōroʻa i tōna ʻahu? Est-ce que vous avez une idée ? Tē vai ānei rā tō ʻoutou manaʻo i niʻa i teie parau? Oui, pour l'aider. Parau mau, nō te tautururaʻa ia Tāvita. Oui, pour le protéger. ʻAore rā, nō te pārururaʻa ia Tāvita. Mais vous savez qu'est-ce que Saül avait en tête ? E aha te manaʻo e vai ra i muri ia Taura? Le roi Saül se disait en lui-même. Te manaʻo ra o te ariʻi ʻo Taura i roto i tōna iho feruriraʻa. Je vais prêter mon armure. E hōroʻa vau i tōʻu ʻahu iāna. Mon armure personnelle, c'est à moi. ʻOia hoʻi, nāʻu, nōʻu te reira ʻahu. Mon armure de roi, c'est à moi. ʻOia, te ʻahu ariʻi, nōʻu te reira. Mon armure de combat, c'est à moi. Te ʻahu tamaʻi, nōʻu. Je vais lui donner. E hōroʻa vau i te reira nōna, iāna. Donner à ce jeune homme. Hōroʻa i te taʻata ʻāpī. Ce jeune berger. Te taʻata tīaʻi māmoe. Et si toutefois, E pēnei aʻe. David ʻO Tavita. réussit à battre le Philistin. E manuia ʻoia i te aro i teie nei Firiteti. À battre Goliath. ʻOia hoʻi i te haʻapauraʻa ia teie Firiteti. C'est grâce à qui ? Maoti ia ʻo vai? C'est grâce à qui ? Maoti ia ʻo vai? Eh bien, c'est grâce à Bibiche. Maoti ia iāna iho. Parfois, chers amis, Te tahi taime, mau hoa here. nous ressemblons à Saül, n'est-ce pas ? E riro atoʻa na tātou i te rave huru o Taura. Parfois, dans notre cheminement de tous les jours, Te tahi taime i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. nous ressemblons au roi d'Israël. E riro noa na tātou mai te ariʻi o ʻĪteraʻera atoʻa. Si Jacques, Mai te peu ʻo Iakobo, si Pierre, ʻo Petero, si Jean ʻo Ioane, ont eu du succès dans leur vie, c'est grâce à moi. ʻUa manuia rātou i roto i te parau o tō rātou oraraʻa, maoti ʻoia. Si tu es arrivé là aujourd'hui, Mai te peu ʻua tae ʻoe i niʻa i te reira faito i teie mahana, c'est grâce à moi. Maoti ia ʻo vau. Chers amis, Mau hoa here. nous avons totalement oublié Dieu. ʻUa moʻehia te Atua ia tātou. Bien que David ʻO Tavita. n'ait jamais porté d'armure, ʻAita ʻoia i amo noa i te ʻahu tamaʻi. il a tenté de revêtir celle de Saül. ʻUa tāmata ʻo Taura e faʻaʻahu i tōna ʻahu. Lisons le verset 39. Taiʻo na tātou i te ʻīrava 39. Toujours dans ce même chapitre. I roto noa hoʻi i teie nei pene. David Tavita. ceignit l'épée de Saül par-dessus ses habits. ʻUa tātua ihora Tavita i te oʻe nā niʻa iho iāna. Et voulut marcher. E ʻua tāmata ihora Tavita i te haere. Car il n'avait pas encore essayé. ʻAita rā ʻoia i tiʻa. David Tavita. voulut marcher avec. ʻO tē hinaʻaro e haere i teie mau ʻahu. Vous savez quoi ? ʻUa ʻite ʻoutou e aha ra? Ça ne marchera jamais. ʻAita ʻoia e ʻite e manuia. Chers amis, Mau hoa here. il y a une leçon à retenir de ce texte. Tē vai ra te tahi haʻapiʻiraʻa e au ia tātou ʻia tāpeʻa mai. Le fait de mettre l'armure de Saül, I te raveraʻa ia i te ʻahu tamaʻi o Taura, c'est de se mettre à la place de Saül. Te raveraʻa ia i te taʻata, ʻaore rā ʻo Tavita i te tiʻaraʻa o Taura. Laissez-moi répéter cela. Vaiiho mai ʻoutou ʻia tāpiti au i teie parau. Le fait de mettre l'armure de Saül, I te ʻahuraʻa i te ʻahu tamaʻi o Taura, c'est de se mettre à la place de Saül. E te raveraʻa ia i te tiʻaraʻa o Taura. C'est son armure personnelle. Nō te mea nō Taura te reira ʻahu. C'est son armure de roi d'Israël. Nō te mea e ʻahu terā o te ariʻi o ʻĪteraʻera. C'est l'armure de Saül. E ʻahu tamaʻi terā o Taura. Vous savez quoi ? ʻUa ʻite ʻoutou e aha ra? Aujourd'hui, I teie mahana. voilà un problème que rencontrent les jeunes pasteurs. Terā ia te tahi fifi e ʻitehia ra i roto i te mau ʻorometua ʻāpī. Les jeunes prédicateurs. Te mau taʻata e aʻo nei. Les jeunes responsables. Te mau feiā ʻāpī i niʻa i te mau tiʻaraʻa. Ils aiment mettre l'armure de Saül. Mea au roa nā rātou e ʻahu i te ʻahu o Taura. Ils aiment utiliser le casque de Saül. Mea au roa nā rātou e rave mai te taupoʻo o Taura. Ils aiment se mettre à la place des autres. Mea au roa nā rātou e rave i te tiʻaraʻa o te tahi i niʻa iho ia rātou. Ils aiment copier les autres. Mea au roa nā rātou e rave mai i te hōhoʻa o te tahi. Prêcher comme les autres. ʻOia hoʻi te pororaʻa mai te tahi ra. Prêcher comme les grands prédicateurs. Te aʻoraʻa ia mai te mau taʻata tuiroʻo e aʻo nei. Jusqu'à imiter leur voix et gestes. E tae roa atu i roto i te parau te raveraʻa i tō rātou reo, e tā rātou mau peu. Mea mā, soyez vous-même. Mau hoa here, ʻia vai noa tātou i niʻa i tō tātou mau tiʻaraʻa. Soyez vous-même. ʻIa riro tātou, tātou iho. Arrêtez de copier les autres. E au ia tātou e faʻaea i te rave mai te huru o te tahi. Il y a même qui prêchent jusqu'à 13 heures. E tē vai ra rātou e aʻo nei mea haere roa i te 1 hora. Voire 14 heures. Hora 1 i te avatea. Hora 2 i te avatea nei. Nous pouvons nous inspirer de ces gens-là. Nehenehe tātou e rave mai te manaʻo nō te reira mau taʻata. Mais ne faites pas du copier-coller. ʻEiaha rā tātou e rave mai te reira ei huru, ei oraraʻa nō tātou. Le verset 39. ʻĪrava 39. Toujours dans ce même chapitre. I roto noa hoʻi i teie nei pene. David Tavita. mit l'épée de Saül par-dessus ses habits et voulut marcher. ʻUa tātua ihora Tavita i te ʻoʻe nā niʻa iho iāna, e ʻua tāmata ihora Tavita i te haere. Car il n'avait encore jamais essayé. E nō te mea hoʻi ʻaita ʻoia i tāmata noa aʻe. Mais il dit à Saül, E ʻua parau ihora ia Tauro. Je ne peux pas marcher avec cette armure. ʻEita vau e nehenehe e haere i teie ʻaʻahu. Je n'y suis pas habitué. Nō te mea ʻaita vau i mātau i te reira. Puis il dit, E tē parau ra ʻoia. Il s'en débarrassa. E ʻua parau ra ʻua haʻapae ihora Tavita i te reira. Il s'en débarrassa. ʻUa haʻapae atu ra Tavita i te reira. J'aimerais porter toute votre attention sur cette petite phrase. Tē hinaʻaro nei au e huti i tō tātou manaʻo i niʻa i teie nei parau iti. Il s'en débarrassa. ʻUa faʻaruʻe ihora Tavita i te reira. Le jeune homme, Te taʻata ʻāpī. le jeune berger, Te taʻata tīaʻi māmoe. le jeune David, ʻO Tavita. s'est débarrassé de l'armure de Saül. ʻUa faʻaruʻe ihora i te ʻaʻahu tamaʻi o Taura. Ce n'est pas mon armure. E ʻere ʻo vau te fatu o te reira ʻaʻahu. Il s'en débarrassa. E ʻua faʻaruʻe ihora. David s'est débarrassé des attentes des autres. ʻUa faʻaruʻe ihora ʻo Tavita i te manaʻo o te tahi. David, Tavita, s'est débarrassé des comparaisons. ʻUa faʻaruʻe ihora i terā mau faʻahōhoʻaraʻa. Et cela a été la clé de sa victoire. E te reira te niu, ʻaore rā te tāviri o te parau tōna upoʻotiʻaraʻa. David, ʻo Tavita, n'avait pas besoin de se battre comme Saül. ʻAita ʻo Tavita e faufaʻa e ʻaro mai ia Taura. Il n'avait pas besoin d'être comme le roi d'Israël. ʻAita ʻo Tavita e faufaʻa ʻia riro mai te ariʻi o ʻĪteraʻera. Il n'avait besoin que d'être lui-même. E au rā iāna ʻia pārahi noa i niʻa i terā huru i tōna iho. Autrement dit, i roto i te tahi manaʻo. Ton armure, tō ʻoe ʻaʻahu i teie poʻipoʻi. C'est ton armure. Nō ʻoe te reira ʻaʻahu. Ton témoignage personnel. ʻOia hoʻi tō ʻoe parau tātaʻitahi i te mau mahana atoʻa. C'est ton témoignage personnel. Nō ʻoe te reira parau. Mon cheminement avec Dieu. Tōʻu ʻatiraʻa, tōʻu haereraʻa i te Atua. C'est mon cheminement avec Dieu. Tōʻu ia te reira haereraʻa i te Atua. Mes expériences avec Dieu. Tōʻu oraraʻa i roto i te Atua. Ce sont mes expériences avec Dieu. Nōʻu ia te reira parau. Ma relation personnelle avec Dieu. Tōʻu ʻatiraʻa tātaʻitahi i te Atua. Ce sont mes expériences personnelles. Nōʻu ia te reira ʻatiraʻa. Pas besoin de se comparer avec les autres. ʻAita vau e faufaʻa iāʻu ʻia faʻaito i te tahi. Ton armure. Tō ʻoe ʻaʻahu. C'est ton armure. Nō ʻoe ia. Pour gagner le combat. ʻIa nehenehe ʻia upoʻotiʻa i roto i teie ʻaroraʻa. David, Tavita, avait besoin que de son lance-pierre. ʻUa hinaʻaro, e au ia Tavita ʻia rave noa tāna pata. Et de placer sa confiance en Dieu. E te tuʻuraʻa ia i tōna tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. Chers amis, et cela est également vrai. E mau taeaʻe, mau tuahine, te reira parau mea pāpū maitaʻi te reira. Pour chacun d'entre nous. Nō tātou tātaʻitahi. Se comparer aux autres n'apporte rien. ʻIa faʻaito tātou i te tahi, ʻaita tōna e faufaʻa. Résistez à la tentation de vous comparer aux autres. E au ia tātou ʻia pātoʻi i te reira huru, faʻaito ia tātou i te tahi e te tahi. Dieu vous aime tel que vous êtes. ʻUa here te Atua ia tātou i roto i tō tātou huru. Il vous aime passionnément. ʻUa here hōhonu maitaʻi te Atua ia tātou. Vous êtes spécial. Nō te mea mea taʻa ʻē tātou. Vous êtes unique aux yeux de Dieu. Mea taʻa ʻē ʻoutou i mua i te aro o te Atua. Soyez vous-même. ʻIa riro ʻoutou i tō ʻoutou huru nō ʻoutou iho. Soyez vous-même. ʻIa riro ʻoutou nō ʻoutou iho. Soyez vous-même. ʻIa riro ʻoutou nō ʻoutou iho. Dieu vous aime. ʻUa here te Atua ia ʻoutou. Tel que vous êtes. I roto i tō ʻoutou mau huru. Vous êtes spécial. Mea taʻa ʻē ʻoutou. Vous êtes unique. Mea hōʻē ʻoutou i te Atua. À ses yeux. I mua i te aro o te Atua. Soyez pleinement bénis. ʻIa haʻamaitaʻi rahi mai te Atua ia tātou.